ʻOsi siʻi ngoue, takafia ʻe laione, manu leʻo pulu, sila ʻo e ngaahi hosite. ʻE toki ngofua, toli ʻe maʻu Pasife, tuliki ʻe fā, ke uli taputafoe. Tō e loto ʻi kilasi ʻe te fie ua. Siu e manu siu, fanga ʻena he ʻo fonua. Holo e laʻā, fie tuku siʻono taula, kae tala ʻe ai. ʻOku ou fakamalumalu atu hē ʻi he talamalu e fonua, lotu pea mo e ako. Pea ʻoku ou tuku kolōlia ki he ʻi ai, ko e taʻemahakulea, mo e taʻehāmai, ʻoku ʻaʻana e ʻunivēsi. Pea ʻoku ou fakatapu atu hē ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ko eni ʻa Kenipela ni, matakali Ngunguala ʻoku ou fakahohaʻa atu mei ai. ʻOku ou fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne maʻimoa ako heni ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻAositelēlia ni ki hono toketā. Pehē foki ki he kau tauhi fonua, ʻa e fale ʻa matāpule, kau taki lotu, ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai. Mei he tapa kehekehe pē te mou meʻa mo mamata mai ki he polokalama ni. Ko e ʻUnivēsiti Loʻau eni mo ʻene ngaahi polokalama tefua faifio. Pea ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni ʻoku ʻiloa ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga. Ko e taukei ʻa ʻeku fakaafe ki he pongipongi ni, ko ʻene taukei ʻi heʻene ako he Loʻau. ʻA ia ko Leʻota Cook, pe ko Loʻau ʻAohinaloa, pea mei Aotearoa. Pea ʻoku ou fakatapu makehe ki he kakai tupuʻa ʻo Aotearoa. Kae kehe, ʻikai te u toe fakalōloa, te u tukuange kia Loʻau ʻAohinaloa ke ne kamata mai, pea te ma toki fepōtalanoaʻaki. ʻOku talitali lelei koe ʻe ʻAohinaloa ki he pongipongi ni, pea fakafetaʻi ʻetau aʻusia e pongipongi ko eni, mālō e teuteu ki heʻeta polokalama, ka te u tuku atu kiate koe, pea ta toki hoko atu, mālō. Tuku muʻa pē ke u kamata ʻaki eni. Tāpuaki ʻa e ʻIta ʻi he lotu ʻa Sātane naʻe pehē ai. Tuku ʻa e vavanga ʻi hoku loto mo ʻeku fakakaukau, mo e lea ʻi hoku ngutu, ke lelei ki he ʻAfiona mo ʻeku fakamoʻuiʻanga. ʻOku ou pē vavanga ki tuʻa ke u toe fakamalumalu atu pē he fakatapu naʻe kamata ʻaki e polokalama ko eni. Kae ʻatā pē pea mo e motuʻa ni ke fai pē ha talanoa fekauʻaki pea mo e hala fononga ko eni ʻeku feinga ʻo lava ai ʻo kau ki he polokalama he pepa ako ʻi he hū ki he ʻUnivēsiti Loʻau. Ko e te u ʻuluaki fakatalanoa ki heni, naʻe ʻi ai pē fakaʻamu ke u hū ki he ʻatenisi, naʻe ʻi ai pē ngaahi fakalele ʻikai ke lava. Ko e ʻikai ko e ngaahi tuʻunga, ʻa e pē ko e ngaahi tuʻunga ʻa e fāmili. Kae kehe, naʻe ʻi ai ʻeku lele atu ʻe taha ki Tonga. Pea u hanga ʻo vakai he TV, ʻoku lele mai e polokalama ai. ʻA ia ko e polokalama ko ia, ko e polokalama ia ʻa Vavanga ki Tupuʻa pea mo ʻEapoto pea mo Tupou-mo-Lotuma. ʻO nau talatalanoa ai fekauʻaki pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Ne u mālieʻia ʻaupito heʻenau talanoa, pea foki mai au ia. Pea toki hanga ʻe Keno Tapueluelu ʻo huluʻi mai ʻetau faʻa seminā ʻi Tonga, ʻi Malama ia, pea hanga ai ʻe Vavanga ki Tupuʻa ʻo tuʻuaki mai kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe fie hū ki he ʻUnivēsiti Loʻau, pea fetuʻutaki mai. Pea ne fetuʻutaki atu leva ki he Vavanga ki Tupuʻa, ʻo ʻomai kātoa e ngaahi ʻufi maʻu, ē. Pea kamata leva mei ai ʻa ʻeku fakafonu e meʻa, ʻomai leva pea mo e pepa. Ko e ʻuluaki pepa mālie. Ko e ʻomai e fakamatala ia ʻa e founga Tonga. Pehē ki he founga ko eni. Ne ʻomai e pepa pea u fakakakato e fakamoʻoni. Pea ʻoatu e pepa ko hono fakafoki mai ko e ʻosi hono ʻaʻahi pea ʻomai. Naʻe lahi meʻa naʻe fiemaʻu mo fakatonu ʻaupito. ʻA ia ko e ʻikai ke loko mahino e sētesi 54. Toe kehekehe mo e kalama. Pea ʻikai ke tafe lelei e fakakalakala. Pea mei ai naʻa ku fakakaukau leva, ʻo tā ko e polokalama ako ko eni ʻoku fiemaʻu leva ha ʻesia ngāue ki ai, ē. Pea u hanga leva ʻo ʻomai e ʻesia ngāue ʻo ke faʻo ki ai e toenga ko ē, toenga pepa ako. Pea u ʻahiʻahi ake leva e pepa ko ē hono ua. ʻO sio, fai mālie ai. Foʻi ʻesia ko eni polokalama ako ko eni. ʻA ia ko e foʻi ʻesia ko ē naʻe ʻomai, ko e foʻi ʻesia ko ia, kamata leva ʻo hanga ʻo siofi e ngaahi polokalama ko ē kimuʻa pea hoko lava fiki ki ai. ʻA ia naʻe foʻi ʻesia ʻe taha, pea talifaki. Koeʻuhi ke u sio ki ʻamui ange. Ka ko e talanoa ko ē ki he polokalama ako ko eni, ne u ʻohovale lahi ʻi he ngaahi meʻa ne tokoni mai. Ne u kamata ke u hanga leva ʻo vahe ko ia ʻe tuʻu ai e polokalama ako, ko e vahe tolu pē. Koeʻuhi ke mahuʻinga mālie kiate au. ʻA ia ko e ʻuluaki ki he tolu, ʻa e foʻi pepa ia. Ko e talanoa ʻe fekauʻaki mo e manatu. Ko e hā e ngaahi manatu ki he anga founga ko ē ʻi Tonga, mo e ngaahi tala fakafonua, mo hono vaivai, mo hono mālohinga. Ko e founga ako ko ē naʻe fai mo e founga ako ko ē heni naʻe ʻi ai pē hona kiʻi kehekehe. ʻA ia ko e founga ako ʻi Tonga meimei ko e faiako pē. Ka ʻi he hoko ko ē ki muli ʻoku ou sio naʻe lahi hono ngāueʻaki ʻa e feʻunga ko eni ko e feliʻaki. Ko e fakataha ʻa e kalasi pea mo e kaveinga ki he feliʻaki, ʻa ia ko e ua ki loto ʻa e ngaahi fuʻu fakakaukau ʻa e fānau ako ʻe toki ʻi ai ʻo fakatupu ʻe he faiako. ʻA ia ko e kiʻi meʻa naʻa ku sio ʻoku kiʻi makehe ange ai ʻa e founga ako ko ē muli ni. Pea ʻi ai leva e manatu ki he mai polokalama tolu, pea lave kumete. ʻA ia ko e talanoa ko e feliʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau, pea mo e ngaahi ʻū talatala fakaholo, talatala ʻi fale. ʻA ia ʻoku ou sio leva ki ai ʻoku mahuʻinga mālie leva ia ʻa e founga ako ko ia. Ka hili leva ko e founga ako motuʻa pē ʻa tautolu mei Tonga. Pea fai ai e founga ako, naʻe meʻa mālie ai he kau ʻatu ko ē ngaahi ʻū lea heʻiaki, paloveape. He ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū paloveape, meʻa lea ʻoku haʻu ia ʻo tau mo e ngaahi meʻa fakalotoloto ʻi he. ʻA ia ʻoku ou sio leva ki ai naʻe ʻaonga lahi ʻaupito ʻa e foʻi polokalama ako ko ē. ʻE anga pē ia ʻa e tamai ʻo vanga tutu. Kae tuku atu. Mālō ʻaupito. ʻAho Hinaloa, kātaki pē ʻoku hangē pē ʻoku kiʻi ʻeko, pea ka ʻoku kei ongo mai pē, ka te ta fononga pē ai ko eni ʻoku ou kei vakai holo pē pe ko e hangē pē ʻoku ʻeko hoʻo lea mai pea ʻohovale pē ʻoku hangē ʻoku kiʻi tāpolo, ka ʻoku sai pē ka ʻoku ongo lelei pē, kae tuku pē ke hoko atu pē ʻa ʻeta talanoa, ē? Ko ia, ko ia. Ko e meʻa pē ia ʻe malava ke fai. Ko e, tatali pē kau, ko e, ʻio, ka ko e ngaahi meʻa ko eni naʻa ke talatalanoa ki ai, ʻoku mahino mai kiate au ē, ʻAohinaloa, he foʻi konga ʻuluaki ko eni ʻi hoʻo talanoa, ē? Pea ʻoku mahuʻinga ke u kiʻi tōtō atu pē ai, ko e ʻuhinga he ʻoku ou fie tānaki atu pē fanga kiʻi meʻa ai ke fai ki ai haʻo talanoa. Ko e meʻa pē ʻoku ou fie fehuʻi atu, mahino mai eni ia, naʻa ke nofo pē ʻo fifili mo ke feinga ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻasi mai kiate koe, ke ke ako ki ai pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga mālie kiate koe, ē? Mei hoʻo talanoa, pea ke fetaulaki leva mo e Loʻau ʻi hoʻo mamata ʻi he polokalama TV ʻi Tonga, pea ke toe fetaulaki foki pea mo Kolio Tapulelulu, ʻiloa pē ko Loʻau Tuʻukaitau ʻi he Loʻau, naʻe faʻa haʻo toʻo pē ai ʻene fanga kiʻi course nounou mo feinga ke ako. ʻA ia, kau foki mai kia koe, ko e poini ʻoku mahuʻinga kiate au, mahino mai kiate au, naʻa ke fuʻu fiemaʻu ʻaupito ke ke ako, ka ʻoku ke fakaongoongo pe ʻoku tonu koā e talanoa, mo ke fekumi ke ke maʻu ʻa e foʻi ʻapiako, pe ko e foʻi ʻunivēsiti totonu ki he ngaahi meʻa mo e laumālie ʻoku ke fie ako ki ai. Ko ʻeku tānaki pē kapau te ke toe fai haʻo talanoa ki ai, ē ʻAohinaloa, mālō, kae tuku atu. ʻIo, ʻio, naʻe hoko ko ē, ʻomai ko ē fanga foʻi pepa. Naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi ʻēsia ngāue naʻa nau ngāueʻaki, ē. Ko e kiʻi ʻēsia ko eni ko e ngali matafakaole e ʻēsia ko eni. Ka ko e kiʻi ʻēsia naʻa nau ʻomai pea ʻahiʻahi ʻoku ngāue lelei ʻaupito. Ko e kiʻi ʻēsia fakalauteʻi faka-Sāpate, Sunday school naʻa nau ʻomai. Ko e kiʻi foʻi ʻēsia ko ia naʻe ngāue lelei ia ki he Sunday school, ʻa ia ko e foʻi ʻēsia ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he lea fakapālangi, lea fakapilitānia ko e SOAP. ʻA ia ko e Scripture, Observations, Applications, and also the Prayer. Pea u toki tānaki leva ki ai ʻa e ʻesa mei mui, ʻa ia ko e songs, ʻa ia ko e foʻi ʻēsia naʻe ngāueʻaki pē ʻi he lauteʻi faka-Sāpate, ʻa e Sunday school. Hanga leva ʻo ʻomai e foʻi ʻēsia ko ia ʻo fakahū ki heʻeku pepa ako ko eni. Ka naʻe meʻa naʻa nau hanga ʻo liliu ai. ʻA ia ko e pepa ko e ʻēsia, ko e ʻikai ko e ʻēsia ki he lauteʻi faka-Sāpate, ka ko e ako fakaʻekatēmika, ē. Pea hanga leva ʻo liliu e scripture kae ʻai ko e situation. Ko e situations, observations, applications, prayer, and also song. Ka naʻe hanga leva ʻo liliu e song, kae ngāueʻaki leva ʻe au e music. Ko e ʻuhinga ko ē ʻeku fakatalanoa ko eni, koeʻuhi ʻene ʻaonga lahi ko ē ʻa e kiʻi foʻi ʻēsia ngāue ko eni. ʻO hanga leva ʻo fakahū leva ʻi mui ʻa e songs, pea hanga leva ʻo liliu ngāueʻaki leva ʻa e mūsika. He ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai haʻaku faʻahinga meʻa ʻoku ou feinga ke u ngāueʻaki ʻa e music, tautautefito ko e fai ko eni ko ē ʻeku polokalama ako. ʻOku ou hanga pē ʻo tātā maʻu pē ha fanga kiʻi fasi, ke ne hanga ʻo fakatalatala lelei ʻa ʻeku fakakaukau, koeʻuhi kae lava hū lelei mai ʻa e mahino kiate au. ʻA ia ʻoku faʻa ngā misi ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakavetevete. Pea ko e ʻomai ko ē ʻa e foʻi ʻēsia ngāue ko ia, ʻomai ko ē ʻo fokotuʻu. Kae lava leva ke u sio leva ai ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e kiʻi foʻi ako ko eni. Te u fakatātā ʻaki ai. Naʻe ʻomai ko ē ʻetau lea Tonga, mo e ngaahi ʻū lea heliaki, naʻe ʻi ai e foʻi meʻa naʻa nau ngāueʻaki ai ki he polokalama fakalotu. Pea ʻoku ou sio atu ʻoku flow lelei ʻaupito e foʻi Mālie. Foʻi pepa ko ia, mo e foʻi fakakaukau ko ia. ʻA ē naʻe ʻohovale pē te u fakatātā atu pē koeʻuhi ke ʻai pē koeʻuhi ke mahuʻinga mālie e fakamatala koeʻuhi ko e foʻi ako mahuʻinga ko ē. Naʻe ʻomai he kiʻi potu ua, kiʻi potu siasi ʻoku te fakamatamaki ai. ʻO ne hanga ʻo vahe mai ke u ngāueʻaki, ke u fakalele ʻa e polokalama ko e pekia. Pea u nofo ʻo sio ko ia, ke ʻahiʻahiʻi ange ʻa e ako ki he fakakaukau mo vavanga mo vavalo ai, ē. Pea naʻa ku ala leva ki heʻetau ngaahi ʻū hisitōlia, ʻetau polokalama ko ia ʻo kamata ke ʻahiʻi ke ngāueʻaki pea toʻo mai ko ia ʻo fakatokangaʻi leva ʻoku ngāue lelei ki ai ʻa e foʻi polokalama ko ē ki he tala fakafonua ʻa Tonga. ʻA ia naʻe hanga ʻo toʻo mai e kaveinga ko ē ʻoku pehē, ko e pekia, ko e fuakava mei ʻitāniti. Pea u talateu ʻaki leva ʻa e, ʻikai ngalo ʻa e kava ʻataʻatā, pea u tāpuni ʻaki ʻa e kiʻi vahevahe talaloto lahi ko ia, ʻa ia te u hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo, te u tuli fakapoongi ko ia Niukapu. ʻA ia ʻoku te au ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e tala fakafonua ʻi he anga ʻeku fakahoa, ʻi he anga ʻeku fakakaukau atu, ʻi he anga ʻeku sio ki he ngaahi ʻū meʻa fakalotu ʻe niʻihi. Pea ko ia naʻa ku kikivoi ai ʻi he kumi hākili, fekeli koeʻuhi ko e polokalama ako ko eni ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Mālō Vavanga Tupou. ʻIo, ko e tānaki ia ʻoku mālie ʻaupito, he ʻoku mahino mai leva kiate au, ʻo toe tānaki fakaʻosi mai naʻe, ʻo fakakaukauʻi ke tānaki ha ngaahi founga ke tokonia ʻa e foʻi kamata ko ē hoʻo ako ʻi he Loʻau, ē? Pea ke ʻai hoʻo founga ko ē naʻa ke talanoa ki ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou laveʻi foki ko e ngaahi koosi ko eni ʻoku ke talanoa ki ai. ʻA e ʻasi mai kiate au ʻi heʻetau ngāue, pea mo koe fai ho tipiloma. ʻOku ke moʻui fifili, ʻoku ke moʻui fekumi hakili vakili, he ʻoku ʻikai ke ngata ʻi he ʻū meʻa ko ē ʻoku ʻoatu kiate koe ke ke ako, kamata ʻi he hangē ko ʻetau kaveinga lalahi ʻo ʻetau koosi ko e taukeiʻi hoʻo ako mei Tonga ki Aotearoa, ko e talanoa ki he anga fakafonua, ki he Tongan culture, ko e talanoa ki he kau Maui, kau Loʻau, pea mo e haʻu ʻetau koosi ʻi heʻeta ngāue mai ʻo fakaʻosi ki he vavanga vavalo, pea mo e fakakaukau. Pea ko e meʻa ia ko ē ke fai atu ai ʻa ʻeta hoko atu. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻasi mai ʻoku ke feinga pē, ʻoku fai pē hoʻo feinga ʻaʻau pea ʻoku ke hanga ʻo toʻo mai e ʻū meʻa heʻetau nofo fakatonga, ʻi ho fāmili, ʻi he lotu, ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ke ke foʻi ako pē, pea ke toki vakai ai ka toki ngāueʻaki he kahaʻu. ʻOku ʻikai. Ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku mahuʻinga kiate au, ʻoku ke ako e ʻū meʻa ko eni ʻoku fai ki ai ʻa hoʻo ako ʻi he ongo foʻi certificate ʻe ua ko eni, ʻoku lava lelei ʻo certificate ʻuluaki, hoko mai ki he certificate ua, ka ʻoku ke feinga he taʻi vā mo e taimi tatau ke ke hanga ʻo practice, ʻo ngāueʻaki ki hoʻo moʻui, pea ko e meʻa ia ʻoku ou mālieʻia ai, pea ko e founga foki ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai ʻe ʻAohinaloa ʻi heʻetau ngāue he Loʻau, ke ʻoua ʻe foʻi ako pē, pea te nofo pē ai, kae ʻohovale pē kuo te hanga ʻo ʻahiʻahiʻi, ʻoku ke ngāueʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau, fakatahaʻi mo e ngaahi fakakaukau, hangē naʻa ke talanoa ki ai ʻa e siasi, pea ʻoku ou mālieʻia ʻaupito ai. ʻOku ʻi ai pē kau ʻa e kau ako ʻa Loʻau, nau fai foʻi meʻa ko ia pea ʻa e kau ako ia, nofo pē ia ʻenau fakatotolo pē ʻanautolu, ē, ka u kiʻi fakafoki atu ke ke hoko atu, ē, mālō. Ko ia naʻe ʻi ai e foʻi pepa ʻe taha ko e talanoa ki he kau Maui. Ne u mālieʻia ʻaupito e foʻi pepa ko eni pea. ʻI he haʻu ko ē foʻi pepa ko eni naʻe meʻa naʻa ku hanga fakatokangaʻi au. Fekauʻaki ko eni pea mo e hanga ko ē ʻe Maui ʻo fusi e fonua, ē. Mālie, mālie. ʻOku ʻikai ke malava ai ke tau sio atu ē, ke hanga ʻe ha tangata, he ko e tangata ʻoku fakatangata hono ivi. Pea mo e anga ʻa e hono mālohi ʻoku fakangatangata ka naʻa ku hanga ko ē ʻo fakatokangaʻi ʻe anga fēfē ke ʻalu e talanoa ko eni, neongo ko e talanoa ko eni pehē ni ko e talanoa tautuku ʻa e ngaahi fananga. Ka ko eni ʻoku ne hanga ia ʻo fofoaʻi pe fanauʻi mai pē mei he foʻi talanoa ko eni kau Maui. ʻE anga ko ē ʻeku anga ʻeku sio atu ko ē ki ai ki he kau Maui, anga ko ē fusi fonua, ko e anga pē eni haʻaku ia sio. Mālie. ʻOsi anga e ʻOtua ʻo fakanounou ʻa e ʻunivēsi. ʻAi atu ki ai pea mo e fetuʻu, mo e ʻū sōtiaka, kaniva, māhina mo e laʻā. Ko e fakanaunau ko e tokoni mai kiate kitautolu ke ʻalu ko ē ʻa e ngaahi faʻahitaʻu. Matamataʻi anga ʻeku sio, hangē ko e fai e folau tahi, hangē naʻe taki kinautolu ʻe Mataʻu-ʻa-Maui, ʻo nau hake ha fonua. Mālie, mālie. ʻA ia ʻoku ou sio leva au ki ai ko e ngaahi meʻa hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau kakato ʻaki e tangata. ʻA e taumatala ʻa e anga ʻenau ako ki he vavā, mo e anga e tō ʻenau moe, mo e anga e tuʻu ʻa e sōsaieti. Pea ko e meʻa naʻa ku mālieʻia ai ʻi he foʻi lēsoni ko ia. Tā ko e ʻuhinga mahalo pē pe ko e matamata ko e fusi fonua, hangē naʻa nau ngāueʻaki ʻi he langi ʻa e taki ko eni. Ke nau tūʻuta ai ki Aotearoa, ʻe ngata ai te nau toe aʻu ki Tonga. Ko e anga e haʻaku fakakaukau ʻi he sio atu ko ē pē mei tuʻa. Ka ko e talanoa ko ē ki he kau Loʻau. ʻOku ou mālieʻia ʻi he ngaahi talanoa ko ē ki he kau Loʻau. Naʻe hanga e talanoa kau Loʻau ʻo ʻomai e ngaahi ʻū moʻoni fakasaienisi kiate kitautolu, ē. ʻEnau hanga ko ia ʻo ako ke ʻilo ʻa e ngaahi ʻū ʻakau, ʻikai ke ngata ai pea toe ʻilo pē fakamoʻoni maʻu, ia. ʻE he nau hanga ko ē ʻo tufungaʻi ko ia e kava, ē. Pea lele holo e kiʻi kuma, ʻo nau ʻilo ai, tā ko e ʻilo fakasaienisi. ʻA ia ko e ngaahi ʻilo ia ko ia naʻe ʻosi maau mālie pē ʻilo pē mei Tonga. Ka ʻoku toki ʻalu foki e taimi ni ʻo fai ʻenau fekumi ʻo ʻilo tā ko e kuma ʻo nau hanga ko ē ʻo tesi ʻaki e ngaahi ʻū meʻa fakafaitoʻo eni he. ʻA ia ʻoku ou sio atu pē ʻoku mālieʻia lahi ʻaupito ai ʻi he ngaahi ʻū talanoa ko ia. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku hanga he talanoa ko ia ai ʻo ne hanga ia ʻo toe ʻomai ʻa e ngaahi ʻū ako lahi kiate au. Ke toe fakaʻataʻatā ange ʻeku ʻatamai ʻo ʻai ke haʻihaʻisia. Kae fakaʻataʻatā ke toe aʻu atu ki tuʻa pea ʻai ke toe fauʻi e fakakaukau ke toe lahi ange. Fakafoki atu, Lavanga ki Tupou. Ka haʻu ki he konga ko ia, ē? ʻA eni ʻoku mālie ʻaupito ʻo hanga ʻo huluʻi mai ʻa e fakakaukau ki he kau Maui. Pea mo e meʻa naʻa ke ako mei ai, pea mo e ngaahi fifili naʻa ke tānaki ki ai, pea aʻu mai ki he kau Loʻau. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fai ange muʻa haʻo talanoa ki ai, ko e ta haʻu ko ē mei he kau Loʻau. ʻOku ou tui mahalo ko e tuku atu pē eni ke talanoa ki ai pea ʻosi pē pea ta fangatuku, he ʻoku taʻataʻalo mai ʻeta taimi. Ka ta ʻuluaki haʻu ki hoʻo haʻu mei he kau Loʻau, pea fai foki ai e toʻo ʻa e ʻū pepa ko ē he ta haʻu ki he Vavalo, Vavanga mo e Fakakaukau, ē? Pea ko e meʻa foki ē te ta toe hoko atu ai ki ho setifikeiti ua, ko e ta ngāue, pea mo e ta ʻū polokalama ʻi he kamata fakahūhū mai ko ē ki he School of Rational Studies, ako ki he filosofia, lōsiki, vavanga, fakakaukau, vavalo, ē? Pea ʻe hū mai leva ʻo ke toe ngāue mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau he ko ʻene vaʻa school ia, ē? Ka ko e meʻa ē ʻoku ou fie ʻoatu ke talanoa mai ki ai pea ʻosi pea ta toki fangatuku pea te u toe hū atu pea toki ʻoatu ke toki fakamāʻopoʻopo mai. Ko e foʻi ngaʻunu ko ē mei he kau Loʻau, ē? ʻO kamata ke ta haʻu ke talanoa ki he vavalo mo e vavanga ʻa e kau Loʻau. Talanoa ange ki he meʻa kuo ke ako pe ke sio ki he ngaahi, ē. Ko e hā toe ngaahi meʻa kuo ke ʻi hoʻo fakakaukau ke fie tānaki mo e meʻa naʻa ke ako mei he vavanga, vavalo mo e fakakaukau he foʻi fakavaʻe ko eni ke ke ʻalu ki he setifikeiti ua. Ē, tuku atu, ē, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Vavanga ki Tupuʻa. Ko e haʻu ko eni e foʻi pepa fakaʻosi, ʻa e foʻi pepa ʻe tolu ko ia. ʻO fekauʻaki pea mo e vavanga, fakakaukau mo e vavalo. Ne u hanga leva ʻo ʻomai e kiʻi foʻi ʻēsia ʻe taha naʻa ku tuʻu talifaki pē. Ko e kiʻi foʻi ʻēsia ko eni ʻoku ʻi he lea fakapālangi ʻoku ui ko e soil. ʻA ia ko e scripture, observation, interpretations, and life applications. Ka naʻa leva toʻo leva scripture, ka ʻai leva situation ia. ʻOmai ko ia ʻa e foʻi pepa fakaʻosi ko eni, foʻi pepa ʻe tolu ko eni. Naʻe ʻikai ke loko lahi ʻeku ʻilo ki he kau filōsefa. Sōkolotesi, ʻAisitōtolo. Naʻe ʻikai mo Palato, ʻikai ke loko lahi ʻeku ʻilo ki he. Ko e meʻa pē ʻoku ou maʻu, matamata ko nautolu naʻa nau hanga ko ia ʻo faʻu e sivilaise mo fofoaʻi mai e ngaahi ʻilo ko ia. Pea ʻai leva ʻeku tuʻu pea u fakakaukau leva ai. Naʻa ku foki leva au ki mui ki he kamataʻanga, kia ʻIvi mo ʻĀtama. Mālie, mālie. Pea ange haʻaku fifili fakakaukau kumi hākili. Foki leva au kia ʻIvi mo ʻĀtama. Mālie. Ko e foʻi taimi ko ē naʻe fetalanoaʻaki ai ko ē ʻa ʻIvi pea mo e ngata. Ko e haʻaku ia fakakaukau pukupuku. Ko e fuofua taimi ia naʻe kamata mei ai e vavanga. Kumi hākili. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻū fehuʻi naʻe hanga ʻe he ngata ʻo fakaʻali kia ʻIvi. Pea ko e ʻū fehuʻi ko ia, naʻe kamata leva ke vavanga mo fekumi ʻa ʻIvi ki he tali. He naʻe ʻosi ʻi ai e tali naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kia kinaua. Ke ʻoua te na ala ki he ʻakau. Ka ko e ngaahi ʻū fehuʻi naʻe ʻoange ʻe he ngata, ʻo hanga leva e ʻū fehuʻi ko ia ke ne hanga fakatuʻituʻia e fakakaukau ko ē ʻa ʻIvi, ke kamata leva ke vavanga. Hanga leva ʻe au ʻo toʻo mai leva ʻa e foʻi fakakaukau ko ia, ʻo ʻahiʻahi fakahū ange ki he ako ki he vavanga. Naʻe ʻi ai e meʻa mālie naʻa ku fakatokangaʻi e meʻa ko eni Vavanga ki Tupuʻa ai. Ko e taimi ko ia naʻe hinga ai ko ē ʻa ʻIvi, pea ia mo ʻĀtama. Pea na hanga fakatokangaʻi. Ko e taimi ia naʻe fanauʻi mai ai e sivilaise. Pea ʻena foʻi fakatokangaʻi ko ia, naʻa na hanga leva mai leva fiki ke ʻai ʻaki hona vala, puipui ange. Pea ko ʻena ʻai ko ē ʻa e vala ko ia, ko e fofoaʻi e culture. ʻA ia tā naʻe ʻosi hoko pē ʻa e ngaahi ʻū meʻa kotoa ia mei he ngoue ʻĪteni. ʻA e fofoaʻi ʻo e sivilaise, pea mo e toe fofoaʻi ko ē e culture. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku nofo ʻo sio ki ai, pe ʻe tonu ʻa ʻeku fakakaukau ko eni pe ʻikai. Kae kehe ko e anga foki e kumi hākili mo vakili. He ko e foʻi pepa ko eni fakaʻosi ko eni naʻe kiʻi faingataʻaʻia lahi ia. Hangē ko e fakapōtalanoa kimuʻa. Ko e momeniti pē haʻaku fai haʻaku pepa ako, kuo pau pē ke u tā e music, ʻa e soft music. Fanga kiʻi hiva ʻoku ne ngāueʻaki ʻe he ko e relax, ʻa ia ko e feinga ke vete ange, vete ange ngaahi haʻihaʻisia ʻiate kitautolu. Ka te fite fakangatangata ʻetau fakakaukau, kae hū mai ha ʻilo foʻou kiate kitautolu. He ko e meʻa ko ē naʻa ku hanga ko ē ʻo fakatokangaʻi Vavanga ki Tupuʻa. Kuo pau ke feingaʻi ke u hanga ʻo ʻoʻi ʻa hoku ʻatamai, he koeʻuhi ko e ngaahi ʻū meʻa ko ē te u fakakaukau ke tali ʻe hoku ʻatamai. Pea u sio leva ki ai, pau leva ke ueʻi leva ʻeku fakakaukau, ʻe ʻi ai e taimi ʻe fepaki ai ʻeku fakakaukau pea mo hoku ʻatamai. Naʻa ku hanga leva ʻo feingaʻi ke ʻoʻi hoku ʻatamai, ke ne tali ʻa e meʻa kotoa pē. Ka kimuʻa ke ne tali, kuo pau ke ʻuluaki ʻaʻau ki tuʻa. ʻAʻau ki tuʻa ngaahi ʻū meʻa, ngaahi ʻū fakakaukau ngaofe ngofua. Koeʻuhi kae malava ke hū mai ha ngaahi fakakaukau foʻou, Koeʻuhi kae malava ʻa e polokalama ako ko eni. Pea ko e foʻi meʻa naʻa ku fakatokangaʻi tā ko e vavanga ia naʻe tanupou pē mei ʻĪteni. Tā ko e fanauʻi ko ē e sivilaise naʻe tanupou pē mei ʻĪteni. Tā ko e fanauʻi ko ia ʻo e kalusa naʻe fanauʻi pē mei ʻĪteni. Ko e anga ia haʻaku fakakaukau ki he ako ki he vavanga, pea mo e fakakaukau pea mo e vavalō, vavanga ki tuʻa, ʻe tuku atu, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito ē ʻAohinaloa, pea ʻoku ou tui ko ʻetau Loʻau foki ʻoku tau toʻotoʻo mai ngaahi sivilaise kehekehe. Ē, hangē ko e meʻa, ko e ʻū meʻa ia ʻoku mahino mo mahuʻinga mālie ko ē kia koe. Ē, pea hangē ko hoʻo talanoa, ʻa e talanoa ki he fakatupu ʻo e Tohi Tapu. Ē, pea ko e konga ia ʻe taha ʻo ʻetau ngāue, ko ʻetau sio ki he ʻū kamataʻanga ʻo e ʻū sivilaise. Pea ʻoku kau ai ʻa e talanoa ki he tohi Sēnesi ʻo e fakatupu, ē. ʻA ia ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko hoʻo ʻomai e ʻū poini mei ai pea ʻe pehē pē ha hoko atu ʻetau ngāue. Ko ʻetau toe sio ki he ʻū sivilaise kehe naʻe ʻi ai mo ʻenau talanoa ki he kamataʻanga ʻo e sivilaise ʻo tānaki mai ki he talanoa ʻa e Tohi Tapu, ē. Ē, ko e manatuʻi foki ko e meʻa mahuʻinga eni e talanoa ki he kamataʻanga e ʻū sivilaise. Naʻe kamata kehekehe pē ʻa e ʻū sivilaise, ē. Hangē ko e sivilaise ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, sivilaise ʻa e kau Hepelū, ʻa e kau Siu mo e kau ʻIsileli. ʻOku talanoa mai ʻi heʻetau fononga atu ʻa e kau tama ia mei Pēsia, ʻoku talanoa ai ki he foʻi sivilaise kehe. Ē, talanoa mai kau tama ia mei Siaina, ʻoku nau talanoa nautolu ki heʻenau foʻi kamata kehe nautolu. Ka ʻoku fai foki ʻa e tui mo e pehē ko e aofangatuku ke tau ʻalu pē ki he Tohi Tapu he ko e foʻi taukave ia ko ē foki ʻa e lotu Siu ia mo e lotu faka-Kalisitiane ko e kamataʻanga ai. Ka ko e ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ai, ko e meʻa mahuʻinga ia, he ko e ʻū meʻa ē ko ē ʻoku ke hanga siofi ʻaki ʻa e vavanga mo e vavalō, pea mo e fakakaukau. Pea ʻe fai atu e fononga ke tau toe ngāue, ke tau sio ki he lau ʻa e kau tama kehe ʻo tānaki mai ki he ʻū lau ko ia. Ē, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa hoʻo fakatātā ʻaki ʻa e kamata ʻa e vavanga mo e vavalō mei he kamata ʻo e fakatupu. He ko hono moʻoni, tau lava pē ke tau hanga fakatonuhiaʻi, he ko e talanoa ia ʻa e Tohi Tapu, pea ko e talanoa ia ʻa e lotu Siu mo e lotu Siu, ko e kau ʻIsileli ʻa e kau Siu ʻi he lotu Hepelū, ē? Mo e faka-Kalisitiane, pea ʻoku tui pehē mo e Mosilemi, mo e ngaahi lotu ʻoku nau haʻu mei ai, ē? Ka ʻi he taimi tatau, ko ʻetau feinga atu ke tau toe teketeke atu, ke tau sio ki he lau ʻa e ngaahi sivilaise kehe, he ko e ʻa e tefitoʻi fakakaukau he Loʻau ʻoku pehē ko e vafilosika. Ko e filosofia ʻa e Loʻau heʻene ako, ko e ako ke fakakaukau, ko e moʻui ke vavanga. Pea ʻi he fakakaukau ko e vavanga, ʻoku ʻi ai e foʻi fakakaukau ai naʻa ku hanga ʻo fakatupu, ko e vafilosika. Pea fakatupu leva ʻi he konga ʻo e teoli foʻou ʻo e vavanga, ē. Pea hanga leva ʻe Palōfesa ʻInoke Fotuʻakau ʻo fakatupu e foʻi fakakaukau ʻe taha ko e ʻunivēsi ē. Pea ʻoku ou fie lave fakaʻosi pē ki ai kae fakafoki atu ke fai haʻo fakamāʻopoʻopo, ē. Ko e vafilosika ko ʻetau hanga fakakau ʻi heʻetau fakatotolo mo ʻetau fekumi ʻa e ngaahi sivilaise kehekehe ʻi heʻenau tukutukulaumea ki he moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau fakangatangata pē ki he fakatonga, pe ko ha toe foʻi sivilaise taha, ka ko ʻetau hanga unuunu mai ʻa e ngaahi fakakaukau lelei, mo e ngaahi talanoa, mo e ngaahi fananga lelei, mei he ʻū sivilaise kehekehe, ko e vafilosika ai, ē? ʻA ia ko e fakakaukau leva ʻInoke ki he ʻunivēsiale, ʻa e teoli foʻou ko ia ʻa kitautolu ko e taha ko ia. Ko e Ko e meʻa kotoa pē kuo pau ke ʻi ai ʻa hono ʻata fakalūkufua, faka-universal. Ko e fakakaukau ia ʻa e ʻunivēsiale, ē? ʻA ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e ʻata fāsiʻi, pe ko e particular, pe ko e meʻa ko e ʻata fālahi, pe ko e ʻunivēsiale, universal. Pea ʻikai ke tau lava talanoa ki he fakatāutaha, ki he makehe fakatāutaha, ki he particular, taʻe te tau fakakau ʻa e fālahi, ē, ʻo ʻetau talanoa pe ko e universal, pe ko e ʻunivēsiale hono liliu ʻe ʻInoke ʻa e universalism. Pea te u ʻoatu e fakatātā fakaʻosi pē ko e tānaki kae fakafoki atu ki he Fangatuku, ʻa ia ʻoku pehē. ʻOku pehē ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Ko e taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he foʻi lea ko e tangata, ko e ʻakau, ē? Ko e ongo foʻi lea ko ia ko e fakatātā. ʻOku ʻikai ko ha ongo foʻi lea fakatāutaha ki ha foʻi anga fakafonua pe ko ha foʻi sōsaieti pe tā. Hingoa kehekehe he ngaahi language ʻa e ʻū fonua, ka ʻoku ʻuhinga ki he meʻa tatau. Ka ko e tangata ia mo e ʻakau, ʻoku ʻikai particular pe hulu pē ki ha foʻi faʻunga, pe ko ha foʻi sōsaieti ʻe taha. Ē, ka ʻoku tuʻu ia ki he tangata kotoa pē ʻoku fakamāmani lahi. Ki he ʻakau kotoa pē ʻoku fakamāmani lahi. Tau ō atu ki he ʻoku nau ui ko e ʻakau ka ʻi heʻenau lea. Tau ō atu ki he ʻoku nau ui ko e tangata ka ʻi heʻenau lea. Pea pehē leva ʻe Huʻakau. ʻA ia ko ʻetau lava ko ē talanoa ki he tangata ko Sione, ko e particular. ʻOku lava ʻetau talanoa kia Sione, ko e ʻuhinga ko e tangata. Ē, ko e foʻi fakakaukau. Ko e ʻuhinga ko e foʻi fālahi, ko e ʻuhinga fālahi, ko e universalism pe ko e ʻunivēsiale. Ē? Pea ko e tānaki ko ē fakaʻosi ʻa Huʻakau ki he teoli ko eni ko ʻene pehē. Fakafekiki ʻa māmani he malaʻe ako pehē, ko e moʻoni ē kae loi ē. Ko e idealism ko e moʻoni ē kae loi e rationalism, ē? Ko e lotu Puta ko e moʻoni ia kae loi ʻa e Kalisitiane. Ka ko e ʻū fakafekiki ē. Kae pehē leva ʻe Huʻakau. ʻOku hoko pē ʻa e Kalisitiane, ʻoku hoko pē Puta, ʻoku hoko pē ʻa e rationalism, ʻoku hoko pē idealism. ʻA ia ʻoku nau hoko kotoa pē, ko ʻenau moʻoni mo ʻenau loi, ko e ongo meʻa kehekehe. Ko e toe foʻi ʻīsiu kehe, ka ʻoku nau hoko. ʻA ia ʻoku totonu ke tau tali ē, tau tali ē ʻoku hoko. Ē, ʻoku ʻi he ʻi ai, ʻoku take place. ʻA ia ko ʻeku tānaki pē ia ki he polokalama ka te u fakafoki atu ʻe ʻAohinaloa ke fai ha fakamāʻopoʻopo, ke tāpuni ʻaki ʻa e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga. Mālō. Mālō ʻaupito Vavanga ki Tupuʻa. Neongo ko e polokalama ako ʻuluaki eni kuo lava ia, ka ʻoku neongo ʻoku foʻou kae fai pē, ʻikai pē ke tuku e vaka kae fai ha kakau. ʻOku toe fiemaʻu lahi foki pē, pea mo e ngaahi ʻū tokoni pea meiate koe. Koeʻuhi ko e huluhulu mai hala fononga ko eni. Pea ko e koosi ia kuo maau hono kātoa. Ko ia meʻa te u toe fakamāʻopoʻopo ʻaki, ko e fakamālō pē, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻa e fuesia mai. Mālō maʻu e faingamālie ko eni ko e ʻo fai e kiʻi fakapōtalanoa ko eni. Ko e fakamolemole pē naʻa ha lea ne tō ki tuʻa, ʻoku ou tuku muʻa ko e fakamolemole atu ki he mātanga, ki he naʻa ha lea ne tō ki tuʻa. Pea ko e mātanga pē ia, Vavanga ki Tupuʻa, mālō maʻu e faingamālie. Mālō ʻaupito ē ʻAohinaloa, pea ʻoku ou tui ko e kamata lelei ʻa e ta polokalama mo hoʻo polokalama ki he ʻaho ni, ko hoʻo fuofua polokalama eni pea ko e mahuʻinga ki ai ʻetau kau ako, ʻetau kau situteni, ʻikai ke nau loto lahi, nautolu ke nau fakahoko e polokalama. Pea ko e niʻihi, ki he niʻihi tokosiʻi pē ʻoku nau loto lahi ke nau kau mai, ke fai ʻa e ako ʻikai ngata ʻi lokiako, kae toe kau mai ke teuteu ki he sōsaieti mo e fonua. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, mo mahuʻingaʻia ai mei heʻetau fakalele ʻetau ngāue mei heni, mei heʻetau administration. Ko e ʻuhinga ko e kau student ʻo hangē ko koe, ko e kau ako ʻatautolu hangē ko koe. Lolotonga fai ho dipiloma, ʻosi e certificate ʻuluaki, toe e certificate ua, ka ʻoku ke loto lahi, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ia kiate au, ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe. Ko e hangē pē ko e talanoa ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. ʻOku tau felingiaki, pea ʻoku hoko pē ʻū meʻa, ʻoku ʻikai ko e talanoa ko ē ʻa e tama ko ē, pe ko e talanoa ʻaʻaku, ʻoku hala ia, kae tonu hoʻo talanoa, pe tonu e talanoa ko ē, ʻoku hoko pē ʻū talanoa ē mo e ʻū ʻuhinga, ʻoku hoko pē hoʻo ʻū ʻuhinga, ko ʻetau kumi ko ē ki he moʻoni e ʻū ʻuhinga ko e fehuʻi kehe ia ki he ʻaho. Ka ʻoku fakaʻapaʻapaʻi, pe fakamahuʻingaʻi, ʻa e ʻuhinga kotoa pē ʻoku tuku mai. Ē, kau fakaʻosi ʻaki pē ʻetau polokalama, ʻa e fakamālō lahi kiate koe ʻi he teuteu, pea mo hoʻo loto lahi ke kamata ʻa ʻeta polokalama ʻuluaki. Pea ʻikai ke tuku heni. Ē, ko e hangē ko ʻetau lea Tonga, ʻetau taukei mo ʻetau ako, ʻo fakakau mai pea mo e ʻū meʻa kehe, hangē ko e vavanga, mo e hā fua, mo e hā fua. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻoku ou tānaki atu ki he fakaʻosinga ʻeta polokalama, ʻoku ou tui pē ʻoku ke kiʻi puli, ke ke toe ʻasi mai, ʻoku ke fakatokangaʻi ʻoku ke ʻi he mahalo ko eni ʻoku ke toe foki mai, ʻio, ʻoku ou tui ko eni ʻoku ke toe foki mai pē, tali ke u vakai atu ki he, ʻio, ʻoku ke toe foki mai pē, fakafetaʻi. Ka ko e konga fakaʻosi ia ʻo ʻeta polokalama, pea ko e meʻa ʻe taha naʻa ku manatuʻi ke tānaki atu pē, ka kuo ngalo ia ʻiate au, ʻoku ou tui ʻe toki haʻu pē manatu, ka ko e ngataʻanga ia ʻo ʻetau polokalama, pea ko e ngaʻunu atu ʻa ʻetau ngaahi pepa ʻoku hoko mai, ʻoku ou talamonū atu kiate koe, pea ʻoku ou talamonū atu ki heʻeta polokalama hoko, ē, ʻio, ko e meʻa naʻa ku fie fakaʻosi ʻaki ē, ʻAo Hinaloa, Loʻau ʻAo Hinaloa. ʻOku ʻi ai e fono ʻa e Loʻau, mau faʻa ngāueʻaki maʻu pē ʻi Tonga. Ko e foʻi fono ʻoku fitu, ē? Ka te u lau atu pē ngaahi fono ʻoku ou manatuʻi, ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama ki he meʻa maʻu ʻEiki, pea mo vahevahe atu mo koe, pea te u toki hanga ʻo hikihiki. ʻOku ʻikai ke u hiki, ʻoku ou hanga ʻo kumi hake e fono ke toki ʻoatu ke tokoni atu pē ki hoʻo feinga, ē? Ko e fono ʻuluaki ʻoku pehē, ko e foʻi fono ʻoku fitu. Ko e fono ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea. Fakaʻapaʻapaʻi, ʻoku ʻikai ke u manatuʻi e hokohoko lelei ka te u ʻohake pē ʻa e niʻihi ʻo e ngaahi fono ʻoku ou manatuʻi he taimi ni. Ē, ko e fono ʻuluaki ʻoku pehē, ʻoku ou tui ko e fono ʻuluaki ia, pe ko e taha e ngaahi fono ʻoku pehē. Fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻuhinga ʻo hoʻo talanoa pea mo ha taha. Ē? Taimi kotoa pē ʻoku ke talanoa mo ha taha, fakaʻapaʻapaʻi hoʻo ʻuhinga, pea ke fakaʻapaʻapaʻi mo ʻene ʻuhinga. Ē? Ko e fono hono ua, ʻoku ou tui pē ko e fono ʻuluaki, ko e fono ʻe taha ʻoku pehē. Fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tokotaha ʻoku mo talanoa. Ē? ʻA ia pea naʻe lau maʻu pē ngaahi fono ia ʻi heʻemau faʻa seminā mo e ʻū kalasi. Ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata he fakaʻapaʻapaʻi ʻo e ʻuhinga ʻo e talanoa ka ko e toe fakaʻapaʻapaʻi ʻa e tokotaha. Manatuʻi taimi ni, ʻoku ʻikai ke tau fakaʻapaʻapaʻi tautolu ʻa e tokotaha ko ē ʻoku te talanoa mo ia. Taimi ni ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi tautolu ʻa e tokotaha kae tuku e ʻuhinga. Ē? ʻA ia ko e fono leva ʻe taha ʻoku pehē, ʻoua ʻe fakafekiki. ʻOua ʻe ʻākiu mo ha taha. Ē? Pea ko e fono ʻe taha ʻoku pehē, ngāueʻaki ʻa e lea ʻa ʻete lea totonu, pea kapau te te ngāueʻaki ha toe lea kehe, ko e lea fakapapālangi, pea te hanga ʻo fakamatalaʻi. Ē? Ka ʻoku ou tui feʻunga pē foʻi fono ʻe tolu ko ia, ʻo ko e fono ia ʻe tolu mahalo ʻoku ou manatuʻi hake, kae kau toki hanga ʻo kumi hake ke ʻoatu pē he ʻoku ou ʻave maʻu pē ki heʻetau kau student, pea ʻoku ʻikai ke u manatuʻi pe naʻa ku ʻosi hanga ʻo ʻoatu ke tokoni pē ʻi he feinga ʻoku ke fai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ē ʻAoinaloa, pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ni ka haʻu ʻi he Facebook ʻa Tohi ʻAtā pea mo e YouTube. Mālō ʻaupito ē ʻAoinaloa, kae fakaʻosi ai ʻa e ʻOtua ʻe fē kae toki tuki ʻi he hoko mai. Mālō. ʻOfa lahi atu kiate koe mo e fāmili. ʻIo, mālō Siua. Ua maile, sio Fatunga-loa, ʻene lau ia fē. Folau ʻa tonu, ʻete fua ki he lose, ʻo ʻisi ʻete taumuʻa koa ki fē. Fio Tovola, Petolona naʻe ʻafe, Uisa ʻena ua, ʻe moana vavale. Lōmekina, kita ʻe ʻofa mamae, ko ʻosi ʻete tau fonua naʻe ʻafe. Lose siʻi ngoue, kakafia ʻe laione, manu leʻo pulu, sila ʻo e ngaahi ʻosite. ʻE toki ngofua, toli ʻe he maʻu pāsipe, tuli ki he fā, te u kuli taputapu ē. Tō e loto, ʻi kilasi ʻete fie ua. Siu e manu siu.